Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pohon tumbang kena angin. Dia kayaknya bebek, mai. Dia pelangnya luhur, awas kada dia pelang luhur. Bu, lebat bu. Bang. Ya Allah. La haula wala lari. Itu tumbang. Allahu Akbar. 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 Ya, itu pohon itu apa teh? Pohon apa teh? Ceringin. Bapak! Bapak! Pak! Porekan, ada kemana? Pohon tumbang daerah Cikembar, depan Polsek Cikembar ya. Juga ada mobil tuh di sini juga tumbang. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.